오늘 스피치 주제는 한국 출판으로부터 얻을 수 있는 인사이트, 이런 정도로 이해하고 있습니다. Bugün Kore yayıncılıktan ilham alabileceğiniz konuşma olacak. 다들 출판인이시고 출판 비즈니스 성공에 관심을 갖고 그를 통해 사회적 기여를 하고자 하시는 분들이시니까 다른 나라의 사례, 한국의 사례도 여러분 비즈니스에 참고가 될 것으로 믿고 제 스피치가 도움이 됐으면 좋겠습니다. Herkes yayıncılıktasınız. O yüzden şimdi Kore'deki örneklerden referans malzemeleri alıp yani Türkiye'de nasıl uygulayacağız diye düşünmeniz için iyi olur şu an. 제가 2017년 터키에 주빈국으로 초오면서 알게 될 오랜 친구가 된 우리 회장님, 캐난 회장님, 그리고 터키 출판 열정을 얼마나 터키 출판인들이 갖고 있나를 알게 된 터키 출판인들 이렇게 그 앞에서 이렇게 제 경험을 얘기해 줄 수 있게 돼서 대단히 영광스럽습니다. Şu an 2017 yılından tanıştığımız Kenan Bey ve başka yayıncılıkların önünde böyle konuşma yaptığım için gerçekten onur duyuyorum. Herkese teşekkür ederim. 최근 한국 출판, 한국 문화의 성장에 대해서는 여러 가지 있겠지만 두 가지 포인트를 강조하고 싶습니다. Kore yayıncılıkta yani Kore yayıncılığı gelişmede iki tane özelliği vardır. 하나는 경제 발전, 그리고 두 번째는 민주화입니다. Bir tane ekonomik kalkınması, bir ikincisi demokratikleşme. 두 가지 모두가 중요한 문화 출판 발전의 밑거름이지만, 하지만 두 가지가 이렇게 좋게 조화가 되는 게 아니라 진행되는 과정에서 심각한 갈등과 투쟁을 불러일으킵니다. Her ikisi de yayıncılıkta önemli rol oynar. Ama yani bu ikisi uyuşmadan bazen çatışması oluyor arasında. 말이 좋아 결과적으로 둘 다 기여한다고 하지만 현실에서는 상당히 심각한 갈등의 역사로 나타날 수밖에 없습니다. İkisi de önemli vurgulardan ama ikisi de yine çatışma olduğu için bir sorun çıkarılabiliyor. 그 설명을 하기 위해서 한국 역사의 전개 과정을 통해서 이 과정을 설명하고자 합니다. Şimdi bunları Kore tarihi hakkında konuşarak birazcık hani konuşmak istedim. 한국에는 구텐베르크 인쇄보다 활자보다 앞서서 직지라는 세계 최초의 금속 회자를 발명했다는 배경이 있긴 합니다만 Kore tarihine bakarsak şimdi Almanya'da Gutenberg matbaa vardır ama Kore'de ondan önce çiftçi dediğimiz metal matbaa harf vardı. 그전에는 소규모의 목화 나무로 된 인쇄만 있었을 뿐 근대적인 인쇄가 생기기 시작한 건 19세기 말 서양 선교사들의 기독교 선교 과정을 통해서였습니다. Yani ondan önce tahtadan oluşan bu matbaa harfleri vardı ama yani tam bu yakındaki matbaanın işlemi 19. yüzyılın sonlarında Batı ülkelerden gelen misyoner Hristiyanlardan gelip öyle başladı bu matbaa işlemi. 뒤에 사진에 있는 거는 식민지가 일본 식민지가 되기 한국의 이전 이조 왕조의 궁궐 모습입니다. Şu an bakarsanız Kore'nin Japonya'ya yani yenilmeden önceki Joseon Hanedan bakarsanız zaten kralların oturduğu yerleri gözüküyor. Belki size değişik geliyor ama 45년까지 식민지 과정을 거치고 현재의 대한민국 민주공화국 체제의 정부가 성립됩니다. 40 senedir Japonya'nın altındaydık ama ondan sonra Kore'de artık bir demokratikleşme olayları oluyor. 이거는 1888년 최초의 기독교계의 한국 출판사들의 모습입니다. 성경과 교양, 국민 지식보급 이런 일들을 했었죠. Burada bakarsanız Kore'deki ilk matbaa kitap evi yani yayınlama evi diye düşünebilirsiniz. Yani burada hani az önce bahsettiğim gibi batıdan gelenlerin
dolayı başladığı için onlar da İncil böyle kutsal kitapları basmışlar orada. 지금도 활동하고 있습니다. 이 출판사. 회장이 그 회장님께서 그 저를 사랑해 주셔서 한참 저보다 위인데 가끔 통화를 합니다. Şu anda var Kore'de yani daha bitmedi. O yüzden oradaki başkanıyla da ara sıra konuşuyorum. O da beni çok sevdiği için onlarla beraber iyi ilişki kuruyorum dedi. 1910년에 이조 왕조는 망했죠. 네, 식민지가 됐습니다. 1910 yılında da artık Japonya'nın altında geçtiğimiz bir süreç. 그리고 대한민국은 중국의 임시정부를 수립합니다. Şimdi artık Kore'de Çin'e geçip orada geçici hükümetini kuruyorlar. 그리고 독립이 되죠. Ondan sonra artık Japonya'dan ayrılıp kendi ülkemizi kuruyoruz. 여기 있는 건물은 저희 출판협회의 건물입니다. 해방된 직후에 현재 정부 수립 전에 그 글을 다루는 사람들이 출판사들이 협회를 만듭니다. Artık Kore ayrı bir ülke olduktan sonra biz gördüğümüz gibi bu Kore Yayıncılık Derneği. 앞에 있는 그 옛날 분들이시라서 조선 왕궁 옆에다가 이제 줬어요. 조선 왕조 예. O önündeki kişiler de yani eski bir fotoğraf olduğu için bu kraliyelerin olduğu yerlere yakın. 문화 보호 지역이라서 땅값은 많이 안 올랐습니다. Kültürel olarak kurulduğu bir bölge olduğu için aslında o toprağın parası mı desem fiyatı pek artmadı. 그 뒤에 이제 북한에도 정부가 수립되고, Ondan sonra Kuzey Kore'de de bir hükümet oluşuyor. 그 뒤에 전쟁이 납니다. Ondan sonra sizin bildiğiniz gibi Kore Savaşı oluyor. 그 미국과 소련이 개입하면서 300만 명 이상이 죽는 그 전쟁을 겪죠. Hem Amerika hem Rusyalıların girilmesiyle beraber çok fazla kişi ölüyor. 그 뒤에 그 정치의 성격은 상당히 후진국의 특징으로 독재적인 성격을 가졌고, 특히 더 나아가서 1991년에 군사 쿠데타가 일어나서 군사 정부가 생깁니다. Ondan sonra hani ilk başları olduğu için çok karmaşık bir duruma karşılaşıyorlar ve askeri darbe de oluyor. 박정희 대통령입니다. Şu an gördüğünüz kişi Park Jong-il dediğimiz bir cumhurbaşkanı. 그리고 그가 1979년에 죽고 또 다른 그의 후계자인 그 군인이 다시 쿠데타를 일으켜서 정권을 잡습니다. O da bir askerdi ama ondan sonra yine başka askeri darbe oluşup yine tekrardan bir cumhurbaşkanı oluyor. 그때 이제 그 한국인들은 민주화운동을 통해서 하다가 이제 이때 군인들이 그 국민들을 총으로 학살을 해서 진압을 하고 정권을 잡습니다. Orada artık demokratikleştirme bir ayaklanması başlıyor ve o zamanlarda askerler silahla bu insanları öldürüp yani bunları dinlendirmeye yani yok etmeye çalışıyorlar. 이분도 이제 대통령 정권을 잡은. 예. Bu da bir cumhurbaşkanı. 그 뒤에 아까 말씀을 드렸는데 두 가지 포인트를 말씀드렸는데 하나는 경제 발전 문제하고 또 하나는 민주화 문제를 말씀드렸어요. Az önce iki tane söylemiştim. Ekonomik kalkınması ve demokratikleştirme. 그 시기 동안에 한국 전쟁을 거친 뒤에 한국이 이제 크게 보면 미국의 영향력을 강하게 받으면서 경제 발전 계획들이 추진이 되고요. 한편으로는 Şimdi Kore, Amerika'nın yardımıyla bir an ekonomik konusunda bir kalkınması oluyor, yükselmesi oluyor. 한편으로는 군사 독재에 대한 민주화 운동이 강력하게 전개됩니다. Bir yandan da bu askeri diktatörlüğünün karşında demokratik
kalkınması, ayaklanması da oluyor. 그 1987년이 들어가면 그 민주화 운동이 정점에 솟아올라서 학생들이 그 많은 사람들이 고문당하고 그리고 투옥되고 그리고 또 죽고 수배당하고 이런 일들이 계속 벌어졌어요. 예. Bu 1980 yılında da artık bu demokratik ayaklanmasının son dereceye çıktığı için artık çok fazla kişi hapse atılıyor, ölüyor, yani öyle bir olaylar oluyor. 결국은 이제 군사 세력들이 이제 양보를 하면서 이제 그 민주화 과정으로 가서 대통령을 직접 그 국민이 뽑는 제도를 만들게 됐고요. Ondan sonra artık askerler biz bu işi yapamayız dediler. Ondan sonra artık bu cumhurbaşkanı bu insanlar, devletler seçmeye başladı. 1988년 지금 이 민주화 운동이 전에는 한국의 출판사를 설립하려면은 정부의 허가를 받아야 했어요. Bu demokratik ayaklanmasından önce bir yayın evi oluşturulması için hem devletten izin almaları gerekiyordu. 저가 있는 대한출판문화협회 아까 그 건물에 있는 협회는 글로 오면은 당신은 허가되지 않던 해외여행도 쉽게 갈 수 있고 사업하는 데도 좋은 그런 그 단체였습니다. 예. Yani bu Kore yayıncılığı evinde normalde yani böyle izin almadan yurt dışına da çıkabiliyordu, yayıncılık da yapabiliyorlardı. 그랬기 전에 이제 정부하고 상당히 협력적인 주류 질서를 만드는 그런 단체였어요. O yüzden bu devletlerle yayıncılık arasında böyle köprü olup iyi iletişim kurmaya devam ettiler. 그 한국에서 해외여행을 자유롭게 갈 수 있게 된 것도 출판이 자유화된 것하고 시기가 비슷합니다. Kore'de bu insanların yurt dışı yolculuğa serbest bir şekilde çıkabilmesi hem bu yayıncılığı serbestliğiyle yani dönemleri yakın oluyor. 그 이후의 과정에서는 그 정치적인 민주화, 사회적인 민주화뿐만 아니라 경제 쪽에서도 상당히 개방적인 과정을 밟습니다. Ondan sonra artık sadece hani bu devlet siyasal anlamda demokratikleşme değil, artık bu ekonomik konusunda da bir ayaklanması, yok pardon, ayaklanması değil kalkınması oluyor, evet gelişmesi oluyor. 그래서 그 일본 문화를 우리가 과거 식민지 경험이 있었기 때문에 잘 수입을 안 했었는데 대중문화를 수입을 적극적으로 하는 과정도 밟았고요. Yani önceden Japonya'nın altında kaldığımız için Japon'a biraz karşıydık. Yani onlardan bir şey almayız, bir şey istemiyoruz ama ondan sonra artık kültürel olarak yani onlardan almaya başladık. 해외 외국과의 경제 교류도 상당히 자유화시키고 그 개방적인 조치들로 바꿔갔습니다. 예. Ondan sonra da yurt dışındaki başka ülkelerle de yani artık iyi ilişki kurmaya devam ettik, başladık. 한국 경제에 있어서 과거에 그 해방 이후에 그 정권과 그 친한 관계를 통해 성장했던 많은 그 기업들이 이제 위기에 봉착했던 것이 IMF 체제로 한국 경제가 상당히 붕괴됐던 적이 있어요. Şimdi Kore devletlerle iyi ilişki kurduğu bu şirketlerin tam bir zorluğa karşılaştığı dönem var. IMF yani IMF dediğimiz bir dönem. 그래서 이제 글로벌 경쟁들에 많은 기업들이 노출됐고 거기서 많이 버텨낸 기업들이 뭐 알겠지만 뭐 삼성 일렉트로닉, 삼성전자라든가 근데 자동차라든가 뭐 LG라든가 SK 뭐 등등이 이제 새로운 환경 민주화된 글로벌 경쟁 속에서 많이 성장을 하게 되죠. Onlar sadece Kore'nin içinde kalmayıp yurt dışına geçip yurt dışına da ürünleri satmaya başladılar. Onlardan yani sizin bildiğiniz Samsung var ve Hyundai dediğimiz bir araba. Yani öyle bir şirketleri artık yurt dışına ürünleri satmaya başladılar. 제 개인사를 얘기하자면 개인 역사. Şimdi kendimden birazcık bahsedeceğim. 저는 한국에서 광주 민주화운동과 군사 독재 쿠데타로 알려진 1980년도에 대학에 입학해서
Şimdi burada gördüğünüz demokratik ayaklanması ve askeri darbedeyken tam o dönemlerde üniversiteye geçtim. 그 이후에도 그 수배도 되고 노동운동도 하고 하면서 그 세 차례 구속됐던 적도 있습니다. O dönemlerde ayaklanmasına katıldığım için bir iki üç kere hapise de atıldım. 사실 제가 출판을 하게 된 건 감옥에 나와서 할 게 없어가지고 1991년에 하게 된 거예요. Aslında bu yayıncılık işe neden katıldım? Çünkü bu hapisten çıktıktan sonra işi bulmaya çalıştım. Ama iş bulunmadığı için artık bu yayıncılık işi yapacağım diyerek bu işe başlamış. 사실 한국에서 그 당시에 민주화운동을 한다든가 했을 때 감옥에 간다든지 하면 그 취직할 길도 별로 없어서 그 문화계나 학계, 출판 이런 쪽으로 진출한 일들이 많았습니다. Aslında Kore'de böyle olaylar çok sıkı görüldüğü bir olaydı. Çünkü hapiste atıldıktan sonra artık herhangi bir şirketten çalıştırılması çok zordu. O yüzden böyle hapisten atıldığı kişiler genellikle böyle bu yayıncılık işe giriyorlardı. 이런 자원들이 합류해서 그 출판 문화 이런 쪽의 발전들이 더 활발하게 이루어졌다 이런 평가들을 역사적으로 하기도 합니다. Ama şimdi öyle bir ayaklanmasına katıldığı kişiler bu yayıncılık işine katıldıkları için bu yayıncılık işi de artık bir kalkınması oluyor, yani bir gelişme oluyor. 저 개인적으로는 그 출판도 더 뒤늦게 그 사회 운동의 일환으로 하다가 빚이 너무 많아서 파산했다가 Yani bu yayıncılıktan bu demokratik ayaklanmasına devam ettim. Ama artık o kadar borçlar oldu ki artık bitti yani orada. 그 출판사를 열심히 해서 빚도 갚고 사회적 의미도 있는 일을 하자 이렇게 이제 하고 이제 활동을 해왔습니다. Oradan artık ben yayıncılık işine artık son derece oraya gireceğim. Ondan sonra borçlarımı da halledip bu topluma da katkı sağlayacağım demiş. 빚좀 갚고 좀 살만해지니까 뭐 출판협회 이런 일을 하라고 해가지고 할 수 없이 하다 보니까 지금 삼선을 하게 됐습니다. Yani bütün borçlarımı halledip yani işlerimi devam ederken herkes artık sen bir başkan olur musun demişler buna. O yüzden artık bu Kore Yayıncılık Derneği'nin başkanı oldu. Bu da üçüncü kez şu an yapıyor. 지금 앞에 말씀드렸다시피 제가 회장으로 있는 출판협회 KPA는 한국에서 대한민국 정부 수립보다 앞서서 만들어져서 과거에는 한국의 주류 세력, 그러니까 군사정권 세력과도 협력적인 관계를 유지해온 주류 조직입니다. Az önce bahsettiğimiz gibi şu an bunun olduğu derneği yani Kore Yayıncılık Derneği bu hükümetin kurulmadan önce oluşturduğu bir derneği olduğu için aslında devletlerine de iyi ilişkileri var. 상당히 컨서버티브한 오거나이제이션인데 Yani gerçekten böyle arkadaş gibi bir ilişkileri var. 거기에 저 같은 캐릭터가 회장이 됐으니 한국 사회의 그 주류 사회의 변화가 많이 생겼다는 것을 보여주는 의미죠. Ama düşünün ki şimdi bu demokratik ayaklanmasına katılmıştı. Öyle bir kişi devletle iyi bir ilişki devam etmeye çalışması gerçekten artık işleri böyle gelişmesi olduğunu kanıtlar. 저 개인적으로는 뭐 지금은 사실은 뭐 진보적인 그런 사람은 아니고 흐름을 따라가기도 힘든 그런 나이가 됐습니다, 이제는. Artık ilerleyen kişi değilim. Artık bu akışa yani kendimi bırakmamda biraz böyle zorlanıyorum ama 몇 가지 그 얘기 뭐 작은 분야의 그 주제지만 얘기하자면 깊으니까 그 한도 끝도 없어서 그 몇 가지 점만 간단히 말씀드리겠습니다. yani hepsini anlatmak isterim ama öyle konuşmaya devam etsem bu konuşmam bitmem. O yüzden bir küçücük şeyleri anlatıp geçeceğim dedi. 한국에서는 도서정가제라는 게 있습니다. 궁금해하시는 분도 있다고 해서 간단히 말씀드리겠습니다. Kore'de kitap fiyatı sabitleşme sistemi var.
Hı hı. Onun hakkında merak eden kişiler varmış. O yüzden onun hakkında birazcık konuşacağım. 책을 그 무작정 많이 한 개 할인할 수 있는 게 아니라 할인 범위를 제한해서 정가 기준으로 판매하는 겁니다. 정해진 가격. 픽스드 프라이스. Yani istediği oranda indirimi yapamıyorlar. Sadece belli bir miktarda, oranda indirimi yapabiliyorsunuz kitap hakkında. 처음에 도서정가제는 출판인들이 모여서 한 그 출판협회에서 1980년에 그 서점과 그 출판인들 간의 합의로 만들어진 법으로 만들어지진 않았던 그 제도였습니다. Aslında ilk başta kanunda değildi. Sadece bu yayıncılık birliğinin arasında hani böyle yapalım, şöyle yapalım diye ortaya çıktığı bir sistemdi. 하지만 여러 가지 할인, 특히나 이제 미국에서 아마존 등장 이후 한국에서도 그 온라인 북스토어들이 생기면서 할인이 이제 아주 많이 되는 적자를 보면서도 할인을 하는 경우들이 많이 생겼어요. Şimdi bir an Amazon dediğimiz bir online yani kitap evler çıkar ve artık onlar o kadar indirimleri yapıyorlar ki artık parada kazanamadan devam ediyorsunuz. Yani sürekli kitapları satmaya daha yöneliyorsunuz. 큰 서점들이나 아니면 온라인 서점이나 큰 출판사들은 여러 가지 그 이점을 살릴 수 있는 방법이 있는데 작은 출판사나 그 작은 서점들이 이제 급격히 붕괴되는 경우들이 생겨서 그 출판계에서 도서정가제 제도를 법으로 도입하자라는 논의가 나와서 이렇게 도입하게 됐습니다. Yani böyle büyük kitap evleri ya da online kitap evleri tabii ki de yani faydaları bir görmüşler. Ama küçük kitap evleri artık paraları kazanamıyorlar. Onlar artık yok olmaya başladılar. O yüzden ondan sonra bunu kanun bir şekilde yani kanun bir şekilde sabit fiyatla satalım demişler. Ondan sonra kanun olmuş. 책의 다양성을 유지한다거나 작은 서점, 출판사를 유지하는 데는 효력이 있다라는 얘기도 있지만 그 헌법에 위배되지 않느냐 이런 식의 논쟁도 오랫동안 있었습니다. Yani tabii ki bu küçük kitap evleri yani yaşatmak ya da böyle çok seçeneklerdeki kitaplar oluşması için iyi olabilir. Ama bu gerçekten iyi bir kanun mu? Öyle bir konuşması da olmuş. 다행히 지난해 위헌 소송 이해하시겠어요? 네. 헌법에 위배된다라는 소송을 네. 그 누가 제기를 했는데 헌법재판소에서 도정가제라는 제도 자체는 헌법 위반이 아니다 이런 판결이 나왔습니다. Şimdi bazılar bu sabit fiyatlı kitap sistemi başka kanunlara karşı değil mi diye öyle yani karşı olmuş. Ama şimdi buradaki kanun neresi? Kanunda demişler ki yok bu başka kanunlara karşı değil diyerek belirlemişler. 도정가제가 자유로운 경쟁을 저해한다라는 주장이었는데 한편으로는 문화 발전을 위해서 필요한 조치다라고 하는 출판계 쪽 주장이 받아들여진 거죠. Yani belki yani ekonomi konusunda hani ekonominin serbestliğini göstermeniz gerekmiyor mu demişler ama ondan ziyade bu kültürel, bu kitapların özgürlüğü daha önemli diye düşünmüşler. 한국에서 도정가제 문제가 이게 좀 플랫폼 같은 경우에서는 도정가제가 없었으면 하는 식의 그 요구도 강력하게 한 데도 있습니다. Ama aslında online kitap evleri bu kanunlara biraz karşıydılar. 웹툰이나 뭐 이런 쪽에서 그렇습니다. Genellikle hani webtoon dediğimiz internet üzerinde böyle kartınlar. 그래서 여전히 항상 계속 논쟁하면서 가고 있습니다. O yüzden şu anda devam etmekteyiz. Yani bu doğru mu? Gerçekten böyle gitmemiz doğru mu diye. 한편으로 아마 맞는가 보네. 파주 출판단지에 대해서 얘기해달라는 메모가 잠깐 있었는데 맞는 건가요? Doğru mu bilemedim ama birisi Paju yayıncı hakkında birazcık merak etmiş. O yüzden onun hakkında da bir bahsedeceğim. 한국 잘 모르시는 분이 있을 것 같아서 설명드리자면 서울에서 한 20-30km, 한 30km 떨어진 곳에 출판사들 그리고 인쇄소
뭐 재본소 이런 것이 모여 있는 산업단지를 만든 곳이 있습니다. Yani şimdi kuru hakkında pek bilgi olmayanlar da olabilir. O yüzden birazcık anlatacağım. Seul dediğimiz başkentten 20-30 kilometrelik uzaklıkta böyle çok fazla sayıdan yayıncı evlerin ve matbaa evlerin oluşturduğu bir bölge var. Oraya Palmi diyoruz. 딱 3, 40년 전에 출판계 쪽에서 주장을 일부 해서 만들어진 단지인데 정부에서 출판 지원을 하기 위해서 수용을 어느 정도 했습니다. 그래서 싼 값에 땅을 사서 출판사나 시설을 지을 수 있는 그 산업 단지를 하나 조성해 준 것이죠. 30-40 yılları önce devletlerle bu yayıncı birliği konuşup yani o toprağı ucuz bir fiyattan alıp orada hani bu yayıncı evleri kurmuşlar. 정부에서는 많이 자랑하기도 하는 분야일 것 같고 그리고 출판계에서도 자랑스럽게 생각하는 부분들도 있습니다. Yani devletlerin desteklediği bir iş olduğu için hem devletin hem bu yayıncı birliğinden gurur duyduğu bir kısmı. 책을 만드는 사람들이 모여서 서울 중심지는 아니지만 그러니까 예를 들어 이스탄불 중심지는 아니지만 떠나서 같이 함께 좋은 공동체를 만들어서 좋은 책을 만들어 보자 하는 얘기였죠. Yani kitapları oluşturan kişiler böyle bir araya toplayıp yani belki merkezi olmayabilir, başkenti olmayabilir. Yani Seul, İstanbul dediğimiz başkenti olmayabilir ama yine de yani böyle bir alanda birleşip böyle bir ne desem bir yürek buldu. Yani öyle devam edelim demişler. 이런 논의가 출판계에서 한참 진행하고 있을 때 저는 도망 다니고 기재 쪼들리고 있어서 자세한 내용은 모릅니다만 Ama o dönemlerde borçlarımı halletmekten çok yani meşhur olduğum için tam bu işleri pek bilmiyorum ama 저도 여러 번 같이 합류하자는 제안을 받았지만 그 이후에는 당장 저의 관심사는 아니라서 큰 관심을 두진 않았는데 책은 이제 다만 무형의 콘텐츠를 다루는 것이고 사람들과 또 출판계에 있지 않은 다양한 사람들과의 교류를 통해서 만들어지는 것이라서 출판계 사람들끼리 중심으로만 모이는 게 큰 의미가 있을까 이런 생각을 그 당시엔 했었습니다. ama şimdi kitap dediğimiz bir şey yani böyle belli bir kısmı değil yani her şey yazılabilir, her şey okunabilir. O yüzden yani sadece bu kitap oluşturan kişilerin toplayıp bir şey yapılması yani gerçekten iyi bir şey mi? Öyle bir düşünmüş. 거기에 이제 정부의 자원 같은 게 들어간다고 한다면은 어느 쪽으로 들어가야 될 건가라고 하는 것을 정부나 출판계 분들도 이제 선택을 해야 할 것인데 그런 유형적인 단지 같은 것에 쏟아야 할지 뭐 쏟아야 될지는 고민을 해봐야 될 주제인 것 같습니다. Şimdi devletten desteği var demiştik. Şimdi bu destek yani hangi konuda olacak? Yani binada mı olacak, toprakta mı olacak ya da kitap basmasında mı olacak? Yani o kısmı birazcık konuşulması gereken bir kısmı. Yayıncılık işin bu bütün kültürel işlerin temeli olduğunu inkar edemeyiz. 아마 출판 단체니까 말씀드리자면 어떤 산업의 발전에 있어서는 산업에 있는 주체들, 기업 운영의 주체만이 아니라 정부의 역할도 많이 중요할 거라고 생각합니다. Yani herkes biliyorsunuz yani böyle işler sadece kendilerin arasında toplayıp değil devletlerin desteği de önemlidir. 거기서 정부가 이제 많은 역할을 해야 되는데 정부 역할하고 민간의 역할하고는 협력도 있지만 상당히 갈등 요소들도 많이 있어서 일방적으로 무조건 좋다, 무조건 나쁘다라고 얘기할 수는 없는 것 같습니다. Ama devletlerin yönleri de var ve bizim yönlerimiz de olduğu için yani bunu sadece iyi, kötü diyemeyiz. Yani iyi yönleri de var, kötü yönleri de var. Yani çatıştığımız kısımda illaki vardır. 아마 터키 출판인들이나 터키에서 국가 발전에 고민을 많이 하시는 공직에 계신 분들이 함께 지혜를 맞대기도 하고 갈등도 하면서 좋은 성과를 함께 만들어 가셨으면 좋을 거라고 생각합니다. Ama biliyoruz ki bu yani yayıncılık işi de sadece hani kendilerimizin zevk için değil. Yani bu toplumun katkısını vermek için yani verme amacımız da olduğu için
Yani o kısımdan devletlerle böyle iyi ilişki olup devam etsek yani iyi olur diye düşünüyorum. 한편으로는 한국에서 출판이라고 하는 부분들은 웹툰이나 웹소설 등등을 포함해서 많이 넓어져 가고 있기도 하지만 전통적인 의미에서 종이 중심의 출판의 역할은 약간 줄어든 것도 있어서 있습니다. 예. Şimdi yakında bu yayıncılık işinde hani bu webtoon dediğimiz hani online'daki böyle kartın ve online'daki bir süpeleri artık çok fazla sayıda olduğu için bizim düşündüğümüz böyle kağıttan işlemi artık böyle gittikçe azalıyor. 아마 그 개별 출판인들로서의 비즈니스를 어떻게 할 것인가 하는 것들이 고민이실 텐데 Yani şimdi her kişi yani bu işleri nasıl çözecek diye bir düşünceniz var diye düşünüyorum. 예, 저도 사실은 그 안개 속을 걷고 있는 것 같고 Aslında ben de tam bilemiyorum. 원체 그 미디어 환경이 급변하고 있기 때문에 한국에서도 Artık yani bu yakınlarda çok fazla değişiyor. Çok hızlıca değişiyor her şey. 아마 10년, 20년 뒤에는 그 주도적인 출판사들의 모습들도 많이 바뀔 것 같고요. O yüzden bir 10-20 sene sonra artık bu yayıncılık dediğimiz işi de yani şu ankiyle tam böyle çok farklı, bambaşka bir şey de olabilir, bambaşka bir şekilde de olabilir. 그 소규모의 독립적인 다양성들을 유지하는 부분도 많이 온전을 시켜주고 발전시키도록 그 사회가 역할을 해야 될 거라고 봅니다만 Yani şimdi sadece böyle herkese ünlü olan, herkesin sevildiği bir noktası değil de herkesin böyle ilgilenmediği, herkesin görmediği kısımlara da bir dikkat etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. 저 개인적으로나 또 많은 또 출판인들은 규모들이 커지고 성장하면서 미디어의 큰 변화들을 수용하면서 더 성장해야 될 과정들이 있기 때문에 아마 우리나라 출판도 다른 미디어들하고 결합되고 그 다음에 해외로 또 나가고 좀 같이 만나는 일들이 많아질 것 같습니다. Ama şimdi yani gerçekten bu yakınlarda bu medya dediğimiz şey artık sadece medya olarak görmüyoruz. Yani böyle her şey birbirine giriyor. Yani artık ayırt edemediğimiz için yani o şekilde yani büyüyebiliyoruz diye düşünüyorum. 그 아시겠지만 유럽에서의 중요한 출판사들을 보면 뭐 100년, 200년, 300년도 되는 출판사들이 있고 그 미국도 그렇고 일본도 100년 넘는 출판사들이 많이 있고 주류로 활동을 하고 있습니다. Yani şimdi biliyorsunuz Avrupa ya da Japonya, Amerika da böyle 100 sene, belki 200 sene, 300 senedir yani devam eden bir yayıncılık, yani yayın evleri de var. 한국에 있는 대부분의 주류 출판사들은 지금 그렇게 역사가 깊지는 않고 5, 60년대 이후에 돼 있기 때문에 이제 한참 성장하고 변화하는 중입니다. Ama şimdi Kore'de bu yakınlarda artık ünlü dediğimiz yani herkesten aranılan yani bulunan bir yayın evi o kadar tarihleri yok. Yani bir 50-60 senelik olduğu için Kore'de aslında geliştirmekteyiz yani gelişmekteyiz. 어쨌든 저희들의 그 이쯤 마치고 이제 질문을 통해서 혹시 있으면 말씀드리고요. 저희들 경험이 조금이라도 책을 사랑하고 하시는 분들의 그 터키 출판인들에게 도움이 됐으면 좋겠습니다. Yani umarım konuşma bu kitapları seven yani siz için bir referans olmuştur. Gerçekten dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ettim. Herhangi bir sorunuz varsa alabilirim. Öyle. 네, 감사합니다. Herkesten çok teşekkür ederim. 질문 있으면 혹시 Soru olan varsa ellerinizi kaldırabilirsiniz. Alayım. Tamam, siz alayım. Oyunun sınıfta 조금 덕분스 주거나 경력이 peki 한국문학교에 보내주시려는 쓰고 있습니다. 괜찮으시면 제 질문을 더 기울여 물어볼 수 있어요?
Ben aslında şeyi merak ediyorum. Ee, 아, 참. Kore Edebiyat Çevirisi Enstitüsü'nü yani altından yapmadım. Bu Yayıncılar Birliği de nasıl çalışmaları var? Yayıncılar Birliği'yle neyle şey var? Ben anlayamadım sorunuzu. Nasıl çalışmaları var? Yani Kore Edebiyat Çevirisi Enstitüsü'nün, ATL Korea'nın Aha. ortak nasıl çalışmaları var? Ha, devlette yayıncılar arasında nasıl çalışıyorlar gibi şey. 그 한국 전기랑 이렇게 출판 협회가 보통 어떻게 같이 협력을 해서 일을 하는지를 사실은 그 국민의 출판협회와 한국 정부는 그 최근에는 많이 싸웠어요. Aslında bu yakınlarda Kore devlet ve yayıncılar arası bir de iyi diyemeyiz. Yani çatışması olmuştu. 오랫동안 그 한국 도서전을 후원해 온 조직이 이제 한국 정부죠. Ve uzun süredir bu yayıncılığı destekleyen yani Kore devleti. 그 대표적으로 이제 그런 것들을 통해서 저희들을 이제 지원을 해 왔는데 Yani 최근에 네. genellikle hani o şekilde devlet yani destekliyordu. 그 정부에서 이제 한국 그 출판을 진흥하기 위한 정부 조직을 만들었거든요. Direkt yani desteklenmesi için destekleyen bir departman oluşturmuşlar devletten. 그래서 이제 그 역할들이 이제 조정이 이제 돼야 되니까 이제 그 한국 정부가 이제 출판협회하고 협력하던 부분들을 정부의 직속 기구들로 또 하려고 하면서 약간 갈등들도 많이 있어요. Yani bir yeni departmanı oluşturulması için böyle tabii ki yani ne yapacaklar o departman, yani nasıl yapacak diyerek bir çatışması olmuş o aralarında. 그런데 그것보다 더 중요한 거는 사실은 그 한국 정부가 생각하는 출판의 발전 경로하고 한국 출판협회를 중심으로 한 사람들이 생각하는 발전 경로가 좀 달라요. Ama şimdi Kore devletin düşündüğü bu yayıncılık evin geliştirme yoluyla ve biz yani bu Kore Yayıncılık Birliği'nin düşündüğü bu gelişme yolu birazcık farklı. Yani ikisi ayrı görüyorlar. 한국 정부는 아무래도 조금 더 정부 입장에서 성과를 좀 빨리 낼 수 있도록 하기 위해서 웹툰이라든가 아니면 이제 플랫폼 뭐 이런 것 위주라든가 아니면 정부가 나서서 뭔가 하는 거를 이제 많이 기대하게 되고요. Şimdi Kore devlet genellikle böyle insanlara daha çok kolayca yani ulaşabilen webtoon yani bu online platforma daha da böyle odaklı. 도전까지도 사실은 한국 정부는 지금 좀 사실은 그렇게 좋아하지는 않습니다. 도전까지에 대해서. Aslında Kore devlet de bu hani kitap sabit fiyatlı sistemi pek hoş görmüyorlar. 그리고 도서관에서 도서 구입 예산이나 뭐 이런 부분에 대해서도 출판계하고는 의견이 전혀 달라요. Ve bu kütüphanedeki kitap satışı yani o açıdan da böyle çok farklı açıdan görüyoruz 그리고 bütün işleri. 저작권법 같은 경우에서도 디지털 속에서 AI나 이런 것 속에서 저작권을 쉽게 쓸 수 있는 것들을 원하고 있기 때문에 Bu telif hakkı da yani bu devlet çok kolay iş olarak görüyorlar. 한국 출판사 KK의 입장에서는 저작자와 출판사들을 보호하면서 그 AI 기술을 발전시키는 것들을 제도를 마련해야 되지 않느냐 이런 것들도 저희들이 이제 강하게 목소리를 내기 때문에 Şimdi Kore Yayıncılar Birliği bu telif hakkı üzerinde çok sert. Yani gerçekten bunları korumamız gerekiyor dediğimiz için birazcık o açıdan karşıyız. 어느덧 저는 그 출판계 일만 하기 때문에 그 정치를 하고 있지는 않아서 정치 거리를 두려고 하고 있는데도 아마 제가 아무래도 과거 이력이 있어서 좀 그 민주화운동을 했던 그런 세력하고 가까운 걸로 정치 공무원들한테는 이렇게 인식이 이렇게 있습니다. Yani şimdi sadece şu an yayıncılık işi yaptığım halde de hani önceden bunu demokratik ayaklanmasına katıldığım bir geçmiş olduğu için devlet beni asıl hoş görmüyorlar. 그래서 이제 지난번에 이제 정부에서 출판진흥기구를 만들면서 저는 이제 협회에서
정부와 그 출판계와 같이 협치를 할 수 있는 방법에 대한 주장을 이제 강하게 했었고요. 이번 정부 들어서서 아무래도 이게 민주화운동을 했던 그런 성격과는 다른 백그라운드를 가진 정부라서 과거에 그런 제 주장 같은 부분들이 좀 이렇게 후퇴를 시키고 싶은 그런 게 좀 많이 있어서 갈등이 좀 있습니다. Yani şu anki Kore'deki devlet bu demokratik ayaklanması ne desem bu ayaklanması üzerinde karşı diyemem ama yani birazcık farklı görüşle bakıyorlar bu işleri. O yüzden hani bizim bu Kore Yayıncılığı Birliği ile bu devletin açısı çok farklı olduğu için sürekli yani çatışmaktayız. 그래서 지금 얼마 전에 국회가 새로 열려서 아마 제 생각과 달리 저랑 친할 거라고 생각하는 정치 세력이 거의 3분의 1을 점유했기 때문에 그 지금은 또 공무원들이 약간 걱정을 하기 시작했어요. 저를 공격했던 게 또 뭐 문제가 되지 않을까. Şimdi Kore'de bir kongrans açılacak. Yani orada buna yakın olan kişiler 1/3 gibi. O yüzden şimdi onlar çok endişeleniyorlar ki şimdi onlar da sen hani demokratik ayaklanmasına katılmıştın. Sen bu işleri bilmiyorsun. Kim karşısın? Devlete karşısın diyebilirler. O yüzden birazcık o konudan endişeliyim ama. 어쨌든 크게 보면 뭐 협력하는 거지만 구체적으로 안에서 보면 지금 말씀드린 것처럼 이런저런 갈등들이 있다 이렇게. Yani uzaktan baksak hani iyi bir ilişki devam etmeye çalışıyoruz ama asıl içine yakından baksak içinde böyle az çok çatışmaları da var diye anlarsanız sevinirim. Bunlara çok teşekkür ederiz. Ben 2 yıl önce Kore'ye gittiğimde gördüğüm şeyler var. Gözlemlerim üzerine 2 soru sormak istiyorum. Bir tanesi Kore'nin kütüphanelere kitap alımının çok doğru değil. Yaygın bir şekilde kütüphanelere kitap alımı olduğunu gördüm ve burada Kore Yayıncılar Birliği üzerinden kitap alımlarını duymuştum. Bu doğru mu ve bu nasıl oluyor? Birinci soru bu. İkinci soru da Kore'deki okullarda öğretmenler kitapları seçerken kendi iradeleriyle çocuklara okumak ihtiyaclar tutacakları hikaye kitaplarını seçiyorlar yoksa Kore'deki Eğitim Bakanlığı'nın tavsiyesi mi oluyor? O konuda benim bilgi verelim oluyor. 이제 이분이 질문하신 게 오케이. 한국은 보통 도서관에서 책을 많이 구입하는 걸로 알고 있는데 이게 맞는지 만약에 맞다면 그 이유가 뭐라고 생각하는지라고 일단 첫 번째 질문을 하셨고요. 일단 이거에 대해서 한국의 도서관에서 책을 많이 구입한다라는 건 아마 뭐 상대적일 텐데 Yani asıl Kore'de hani kütüphanede insanlar çok fazla kitapları aldı. Asıl ne desem hani başka ülkelere göre öyle gözükebilir. 도서관에서의 도서 구입을 계속 하라고 주장을 꾸준히 해왔기 때문에 예산이 좀 늘었던 거는 사실일 겁니다. Ama şimdi insanlara kitapları kütüphaneden alın diye önerisi olduğu için olabilir bu işleri. 하지만 일반 다른 판매에 비해서 도서관이 더 높다 그런 건 아닐 거고요. Ama hani direkt kitap satış oranına baksak bu kütüphanenin oranı o kadar böyle yüksek olmayabilir. 또 저희들이 통계를 내면서 다른 여러 가지 그 복지 환경이 문화복지가 좋은 나라들에 비해서 우리가 도서관 구입 예산이 높지 않다라는 주장을 여전히 계속하고 있습니다. Bir de biz hani grafikleri oluştururken bir inceledik bu işleri. Ama tam baktığımızda başka böyle kültürsel olarak yüksek yani böyle ileride olan ülkelere göre kütüphanede kitap satışımız oranı o kadar yüksek olmadığını düşündük. 결국은 사회적 자원을 어떻게 배분하냐 하는 문제일 텐데 Yani o yüzden aslında yani ne kadar destek alabileceğiz yani o kısım önemli. 그 도서관 예산이 중요하다라고 얘기를 할 수 있는 주체 중에 하나는 출판계도 있고 교육계도 있고 도서관계도 있습니다. Bu kütüphanenin önemini vurgulayabilen birliği bu yayıncılık birliği olabilir ve kütüphane birliği olabilir ve eğitim bakanlığı olabilir. 근데 한국에서의 도서관 쪽은 그 지금 많이 그 위에서 공공기관에서 임명하는 식으로 돼 있고
그 자기 주체성이 좀 적기 때문에 약해서 스스로도 정부한테 예산을 늘려야 한다는 강한 주장을 못 하고 있어요. Ama genellikle hani orada çalışanlar hani az önce bahsettiğim bu öğrencilik birliği olsun ya da bu eğitim bakanlığı olsun, kütüphanede çalışanlar olsun. Onlar genellikle hani devletten seçildiği kişiler çalıştığı için yani direkt devlete karşı çok destek almamız gerekiyor diye ısrarla söyleyemiyorlar. 그러니까 성과는 그나마 목소리가 높아진 것의 반영이고 미진한 부분도 목소리가 덜 전해진 덕분 때문이다. 예. Yani sürekli yani seslerimizi onlara yani dinletmeye çalışıyoruz, yani konuşmaya çalışıyoruz. Ondan belki sürekli yani yavaş yavaş artmış olabilir. 많은 경우에 돈을 어떻게 쓸 것인가 꼭 정해진 정답이 있는 게 아니고 힘의 관계에 의해서 분배되는 거니까 그 어디서 어떤 주장을 하느냐에 따라서 자원이 그 가는 거는 달려 있지 않는가 싶다. Yani bu destek dediğimiz şey yani kafamıza göre ayıramıyoruz. Yani belli bir kısımda böyle olacak. Yani öyle ayırt edeceği için yani nelere doğru yani nelere daha önemi versek, daha önemli dersek yani o kısım daha yani gelişmesi olacak diye düşünüyorum. 그래서 정부가 참기 힘든 얘기를 하게 되면 갈등이 생기는 것이고 정부가 쉽게 이해할 수 있는 수준에서 서로 얘기를 맞춰주면 사이가 좋게 되는 건데 요새 우리가 목소리를 좀 세우다 보니까 이런 일이 생겼다. Ya şimdi devletten böyle ne desem alınmaz yani böyle kabul edilemez bir şey söylemezse iyi bir ilişki devam edebiliriz. Eğer tersi ise böyle çatışması olur. Ama bu yakınlarda hani sesimizi sürekli yükseltmeye çalıştığımız için birazcık çatışması oldu diye düşünebilirsiniz. Yes, 아, 그러고 이제 두 번째 질문이 이제 한국에서는 보통 학교에 권장도서라는 게 있잖아요. 그거를 이제 선생님들이 직접 선정을 하는 건지 아니면 오케이. 교육부에서 어떻게 선정을 하는 건지 물어보고 좋은 질문이신데요. Yani ikinci soru çok önemli bir soru dedi. 그 부분도 교육 운동의 발전하고 연관이 있어요. Aslında o kısımda eğitim çalışmasıyla çok yani ilgili bir kısmı. 교원 민주화나 교원 노조의 활성화하고 연결이 됩니다. Yani hem demokratik hem eğitimin gelişmesiyle çok yakın. 예전에는 정부 혹은 학교에서의 학교장 이런 쪽에 입김이 셌는데 지금은 선교사들 회의로 주로 점점 더 결정되는 걸로 알고 있어요. Eskiden hem devlet yani onların seçtiği kitapları oluyordu ama bu yakınlarda bu öğretmenlerin sesi de yükseldiği için genellikle yani bu öğretmenler toplayıp toplantı yapıyorlar. Onların arasında seçildiği kitapları daha çok yani olduğunu söyledi. devletin sorumu tam anlamak. Şöyle sorayım. Benim gittiğimde gördüğüm şey, benim Kore Yayıncılar Birliği'nde yaklaşık 340 kişi çalışıyordu. Ve kütüphanelerin kitapların seçilmiş olan kitapların terimini Kore Yayıncılar Birliği yapıyordu. Doğru mu? Yani Kore Yayıncılar Birliği devlete kendi üyelerinin kitaplarını toplayıp kütüphanelere teşviklerini üzere satışları öyle oluyordu. Belki oranı ondan göre düşüktür ama mesela şeyin oranı ne kadardır? Kendi sektörün içindeki cirosu ve böyle miydi yani kütüphanelere Yayıncılar Birliği'nin kitapları temin 지금 하신 질문이 이제 출판협회에서 정한 책들이 도서관에서 이제 판매가 되는 걸로 알고 있는데 이제 그게 맞는지 이제 그 부분에 대해서 출판협회에서 선정하는 도서도 있었습니다. 그런 부분도 그 도서관 사서들한테 영향을 많이 미치고요. 추천 도서 목록이 그 출판협회에만 있는 건 아니고 어린이 독서운동 단체도 있고 여러 군데 있기 때문에 우리가 영향을 미치는 거는 사실이지만 그것이 유일한 리스트는 아니다. Yani şimdi yani dediğiniz gibi bu Kore Yayıncılığı Birliği'lerin böyle önerdiği kitap listeleri de var. Yani bunların seçtiği kitapları da var. Ama sadece onları değil. Hani başka bildikleri de var. Hani bu ne desem böyle bebek çocukların eğitim birliği falan. Yani onlardan da böyle seçildiği kitapların listesi olduğu için onları bir araya toplayıp onlardan seçiyorlar. Yani o oranlı budur. 제가 한마디 하자면
그 출판협회는 사실은 그 정부 기구하고는 달리 민간 시민사회 영역인데 어떻게 보면 주장이 다를 때는 그 출판협회가 가진 사회적 영향력, 도덕적인 문화적 영향력 이런 게 중요하기 때문에 그렇게 출판협회도 추천 도서라든가 이런 독서 운동에 대한 공익적 활동을 많이 활발하게 해야 이후에 그 사회적으로 선한 영향력을 미칠 수 있을 것이다. Yani şimdi bu Kore Yayıncılığı Birliği yani sonuçta hani devletle bağlı yani devlet bir birliği değil. Devletin bir birliği değil. Yani bunların topladığı yani bu milletleri topladığı mı desin? Yani insanların topladığı bir birliği olduğu için yani devlet onlara da bakıyor. Hani bu birliği ne kadar yani toplumda katkı sağlamışlar. İyilik sağlamışlar mı? Yani insanlara ne kadar iyi etkilerini verebiliyorlar. Yani etkisine çok baktığı için yani Türkiye'de de yani bu yayıncı birliğin böyle toplumdaki iyi etkilerini birazcık daha yani önem verirseniz senin için de yani o kısımdan iyi olabilir. 뭐 한국에서 또 항상 책의 발전성, 책이 잘 눈에 띄질 않으니까 그게 문제인데 추천 도서 같은 거는 책을 자꾸 눈에 띄게 만드는 좋은 역할이니까 그게 많이 필요하지 않겠냐? Şimdi bu kitap aslında hani sadece ilgilenenlerin gözüne çarpar. Yani ilgilenmediği kişilere artık yani kitap bir şey yani hiçbir şey. O yüzden yani insanlara daha çok yani insanların gözüne çarpılması için daha ilgi vermemiz gerekecek. Yani o açıdan bu Kore Yayıncılar Birliği seçtiği yani önerdiği kitaplar yani insanlara daha hani ne kadar ilgi çekebildiğini düşünerek seçtiği bir kitap olduğu için yani o açıdan yani bakarsak iyi olur. Sen ne istiyorsun? Biz an Evet şu an Rocky kanalı senin son soru alacaktık da 딥하게 역시. 진짜 얘기해준 거는 yani en arkada evet olan sizden alayım çünkü çok önde sorular aldı kusura bakmayın. Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Öncelikle biz destek ekibi olarak Wisdom House, Wilhelm Hangdong ve edebiyattan tutun webtoonlara kadar educational comics'ler de dahil olmak üzere bunun içerisine Young Metal, Mirayen gibi yayıncılarla çalışan bir yayıncıyız. Dolayısıyla ben ek olarak diğer soruya kütüphanelerde çizgi roman oranının ne kadar azı kabul ettiğini merak ediyorum. Diğer taraftan gençlerin özellikle çocukların kütüphanelerde ben de Kore'ye gittiğimde Seul'de inanılmaz çok kütüphaneler çizgi roman okuduklarını gördüm. Çünkü ebeveynlerin Kore'de sonra ben de merak edip sorunca okul sonrası okulda biraz da Kore'de çok yoğun bir müfredatı tabiri olduğundan dolayı çocukların eğitimlerini çizgi romanlarla tamamladıklarını fark etti. Dolayısıyla kütüphanelerdeki oranını merak ediyorum çizgi romanın. Ve de bu çizgi romanları neye göre seçildiğini merak ediyorum. Bu ilk soru. İstiyorsanız bunu cevaplayın, ikincisini öyle sorun. İkinciyi bağlan. Sorayım bunu. 지금 이제 저번에 문학뿐만 아니라 웹툰, 카툰 이런 쪽으로 또 이제 일하시는 분이신데 이분이 한국에 가셨을 때 좀 만화책이 좀 한국에 많은 걸로 좀 보셨는데 그러면 이제 이 만화가 한국 도서관에 어느 정도의 이제 점유율을 차지하고 있는지 그러고 이제 그거를 만약에 만화를 이제 선택할 때 그 만화 출판협회를 갔을 때 그 야단을 많이 맞았었어요. 출판협회가 너무 주류인 출판협회가 너무 엄숙해서 자기들 안 도와줬다고. Şimdi ben başkan olduktan sonra bu Cartoon Yayıncıların Birliği'ne gittiğimde bana böyle çok ne desem yani şey demişlerdi. Siz çok katı birisiniz. Yani bize yardım etmiyorsunuz. Yani açık değilsiniz. Çok kapalısınız demişler. 근데 그 만화에 대한 인식이나 그 기호는 상당히 많이 높아진 게 사실이고 특히 어린이 교육에서는 부모들이 만화를 예전에 안 좋아했는데 지금 학교에서도 구매하는 단계로 좀 많이 바뀌었고요. 그 다음에 주된 소비는 지금 아마 한국에서는
온라인 쪽이 굉장히 많고요. 그 네이버나 카카오 이런 데서 그쪽이 좀 많습니다. 근데 그게 유통 쪽이 많이 발전돼 있고 지금은 이제 스튜디오나 이렇게 콘텐츠 생산하는 것도 이제 많이 늘어나고 있는 단계. 그쪽이 지금 제일 활발하게 성장하고 있습니다. Şimdi Kore'de aslında yani eskiden bu kartına bakış iyi değildi. Hani bunlar ne kadar yardımcı olabilirler ki diyerek yani kötü bakmışlar ama artık zaman gittikçe yani bu bakış iyi yönlerine doğru olduğu için yani artık ne desek bu kartınlar hakkında yani artık çocukların velileri bile yani çocuklara ben kartın alayım. Onlar daha hani iyi bir şekilde yani daha zevkli bir şekilde kitapları okusun diyerek artık yani okuldan yani o şekilde almaya geldik. Yani o dereceye oldu şu an. 그 부분이 이제 그 전통적인 기업으로는 어려움이 있는 지점인데 그게 네이버니 카카오니 유통하는 곳만 아니라 만드는 곳들도 많은 곳이 적자를 많이 보면서도 앞으로 성장할 거라고 생각하고 투자를 막 하기 때문에 전통적인 출판사들이 자기 사업으로 돈 벌어 투자하고 하는 게 상당히 리스크가 있습니다. Yani böyle daha yöresel yani eski yöntemle çalıştığı yayın evleri için birazcık hani bu zor olabilir. Hani çünkü kartun dediğimiz şey aslında bu yakın zamanlarda böyle ortaya çıkan bir medyalı bir şey olduğu için ama yine de hani bu kartunda çalışanlar bu işlerin daha büyüyeceğini düşünüyorlar ve yani o şekilde daha kendilerini oraya adıyorlar. 그러니까 많은 경우 성장은 활발하지만 지금 적자를 많이 포함하고 있어서 그 투자금을 받지 않고 경쟁에 본격적으로 하기가 쉽지가 않은 단계예요. Ama hani daha gelişmekte olduğu için o da hani bu kartına destek yani fiyatına destek yani bu para o kadar böyle yani para destek fazla olmadığı için aslında çok para kazanamıyorlar bu kartıncılar. 네. 질문이 이제 도서관의 만화 점유율이 어느 정도 되는지. 죄송합니다. 네. I'm sorry. 도서관의 만화 점유율이 그 어린이 쪽 빼놓고 그렇게 높지는 아직 않아요. Şimdi hani soruyu biraz unutmuştu yani kartın hakkında 어디까지는 bahsederken. 제가 정확히 mo르겠습니다만 예. O yüzden şimdi aslında bu kartın dediğimiz şey bu çocukların kitapların yani çocuk kitapların oranında böyle çok yüksek oranda ama onun dışında pek yüksek oran değil aslında. 그 도서관 예산이 많이 늘었지만 그렇다고 아직 현재 그쪽 시장이 지금 시장에서의 출판의 줄일 제일 큰 시장은 전혀 아직 아니고 근데 특히나 그 중에서도 사서나 이런 분들은 보수적이기 때문에 마누라 적극적으로 사지는 않아요. 예. Yani bu yayın evinde yani ne desem yayın evinde bu yayıncılıkta kartın aslında böyle çok yüksek oranda değil yani böyle büyük açıdan yani tam açıdan baksak o yüzden yani çocukların kitapları kısmında belki yüksek orandır ama aslında baksa o kadar yüksek oranda değil dedi. Yani beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.